Jinghpaw laika lu la ai 125 ning latu hkrum ai masat dingsat hpe shagrau sha-a ai lamang rai ma li ai. Ndai gaw e, anhte Jinghpaw laika hpe kaning di ka ai, kaning di ka na, ka htung ka lai hpe tsun dan na nngai. Ndai gaw anhte kanu kawa ni hpe, Sara kaba Hanson hte kanu kawa ni hpe shagrau hkungga ai, chyeju dum ai masat masa rai u ga ngu yaw shada ai law. Ya, shawng nnan mying hte shabyin hpe ka, lai ladat hpe tsun na nngai. Mying ka gaw ga shadawn e, gawgap komiti ndai gaw, gawgap komiti ndai gaw mying i, yang she gawgap ai nga jang gaw shabyin ndai gaw, shabyin ngu gaw English ga verb i, dai gaw kaning ngu na nga, gawgap ai. Ndai hku lajang da hpe mu lu ai. Dai ni anhte ndai ladat hpe jai lang na, ka taw nga ga ai, ndai mung jaw ai. Dai na she, lahkawng, ndai shakawn mying, ndai wa nambat langai, i, lahkawng gaw shakawn mying, shakawn mying, shakawn mying hpe ka yang, anhte gaw Jinu ngu yang dai hku ka ai. Rai tim, hkrung kanu, hkrung kanu, shingrai mare hpe gaw, ndai gaw, Jinu, ndai hku hti ra, ka ra, ya ning re gaw grai shut ja ai hpe mu lu ai, ndai hpe jawm shating sharai lu na matu, htawn tsun nngai law. Ga shadawn e, ndai hta, i, ji grawng, ndai gaw ji grawng, ning re hpe anhte, i, kanu kawa sara kaba ni ning hku na, lajang da ai, shalat da ai laika re, bai, ndai gaw seng mai, ndai gaw shakawn mying, ya, ndai gaw mare mying, ndai gaw seng mai, ndai hku ka rai yang, anhte na kraw dung let ningli hpe chye ra i, dai gaw shadan ai laika ka htung ka lai ni re i, dai na anhte ndai nkau mi ndai gaw langai mi hpe bai, n-gum la, ndai gaw n-gum la masha mying, mare mying gaw n-gum la, ndai gaw re i, ning re hpe anhte ka da ai, ka chye ai rai yang, grai manu ai, hti ma manu ai, jaw ma jaw ai, ga shadawn dai gaw ai, htingnan, i, htingnan, ndai gaw shakawn mying, mare mying gaw htingnan ga, ndai hku re, anhte na, i, mi ning re hpe gaw, English ni e anhte mung hpe up ai ten, ning re na lajang da ai, lamu ga, sumla ni, mare mying ni hkan, ndai ladat hte ka da ai hpe mu lu ai, dai hpe bai matut nna, jai lang ai rai yang, i, grau kaja na re, i, bai, ndai anhte na, ndai na re, i la ta a ha ka na ya sa. Rai tim, ndai hpe ningdang ninghkap ga, in ngu na lang ai. Dai in ngu hpe ngai gaw ga shalat ngu na, ga shalat ngu na, jai lang yang, mai na nhten ngu na ngai gaw. Yang ndai manghkang, anhte a mayak manghkang ndai gaw, n chye lang ai majaw, laika hti manu ai, grai yak ai. Hkrak gaw shi na rit kawp gaw nga chyalu re, i, dai hpe ka htung ka lai, i, hpe tsun na nngai. Nni nkri, nni nkri, nji nmu, ning rai hpe gaw kyep na ga, Chyum laika, Chyoi pra Chyum laika hta ning rai hpe mu lu ai, law law mu lu ai. Ndai ningdang ninghkap ga n re, ndai ni gaw, nji nmu, nja nhpra, ning re hpe anhte gaw kayep kahtep na ka ra ai, ndai in hpe lang ai ladat, in hpe ka htung ka lai, anhte grai chye ra. Hpa majaw ta ngu yang gaw, laika hti shawa gaw spelling ka hkum jaw yang grai hti ai, ka hkum shut yang gaw, laika hti shawa ai hkungga ai lam n nga mat ai, dai laika gaw. Dai majaw, ka hkum ka lai, ka htung ka lai, jaw jaw hte ka lu na matu shakut ga, ngu na tsun mayu ai. Bai, anhte ndai in kaw e, grai nga ai, nni nkri, nji nmu, nja nhpra, nhti nhtang, nshaw nshun, ndaw nhta, nhpaw nya, nshaw nshun, dai na she, anhte kaw e, laklai gaw, tinang nta kaw nga yang gaw, tsa hku re. Tsa hku ndai wa mayu ga de hkungga kying ai hpe ndum gaw atsawm di ra htunghking hte hkrak yang gaw, dai gaw tsa hku n tsun ai, n tsun n neng nga ma. Tinang nta kaw sha yang, shadu sha yang gaw, nbaw ngu ai, shat nbaw. Rai tim, magun shalit kaw bang yang gaw, ndai nbaw gaw nbaw nneng. Ndai nbaw nneng hte galaw ai hpe gaw, tsa hku hpe gaw n tsun nneng. Ning re gaw mung, ndai in, in, in nga hpe wa, dai hku jai lang ai, dai hpe anhte chye mai nga ai law. Ningdang ninghkap ga kaw gaw, ningdang ninghkap ga kaw gaw, nang shi hpe dang ai i, n dang ai, consonant ga mahta tsaw ai i, dai hpe gaw n dang ai nga jang gaw, n dang ai nga i, yang gaw n dang ai, n kam ai, n kam ai consonant i, dai gaw tsaw ai. Dai hpe anhte automatic shi hkrai hkrai anhte a htunghking rin gaw dai hku chye ra i, yang gaw, bai na dai sha i ngu jang gaw, n kam ai, n dang ai, n ra ai, n ra ai nga dai gaw tsaw ai. Bai, ai n kam ai, ai n kam ai, ai n kam ai paw e nga i, dai ai, n ai ai, n kaja ai hpe n ai ai nga jang, dai gaw, mahku shalat vowel e re, n ai ai, dai gaw, shi hkrai shi nsen tsaw ai, dai hpe ma anhte chye ra i, dai hku chye ra ai. Bai na, dingaw mying, masha mying ra hta hkan na ka jang gaw, ndai hku, ga jahka hyphen n-gan, n-gan ni, n-gan ni, dai hku n bang jang gaw, ngan ni byin wa ai, ngan ni byin wa ai, ga zawn dai hte maren, n-gawk ni nga jang gaw, dai hku ka ai. Rai tim, ndai n bang na, ning hku ka jang gaw, ngawk ni byin wa ai. Dai gaw anhte a, dai majaw, sara kaba ni ra hta hkan nna, ga jahka hyphen bang chye ra ai, ngu na, matut na bawng ban mayu ai. Nkau mi gaw, ndai, Na na lahkawng kayap ai, n ngai ni, ning rai gaw, n ngai ni, dai sha i ngu yang, n ngai ni, ndai dinghkaw mying, n ngai ni ngu nga ai, n ngai ni ngu nga ai, anhte gaw, spelling gaw bung ding mahku n bung ai, dai anhte chye ra ai. Ning e hpa mi ka tim ndai hku, dai gaw, nang gaw, marip i lahtaw i, kareng i, nhkum i ngu na, ndai gaw, bang ra nan hten. Shing rai, software galaw na, ndai gaw, phonetic tsaw nem bang ra ai, anhte dai mung galaw ra nga ga ai law. Ya na, kaw computer hkan n lawm ai, lawm ai, rai tim, dai hpe bai tam na, shakap na, grai nna, dai majaw, kalang ta auto, kalang ta ahtawk ahte kap zeng zeng re na matu, software galaw na matu mung, ndai sara kaw na, i, ra nga ai hpe, tang shana mayu ai. Bai, anhte a laika hta, mauhpa law law lawm ai, dai hpe anhte chye ra ai. Lahta na gaw gwila, ndai ma gwila sha re, lachyum shai ai. Lahta na gaw gwila, magwi zawn n-gun ja ai hpe tsun ai. Ai, gwila labawk tu wa sai da, nga jang gaw, lahta na hte ka ai. Gwila nga jang gaw, gwi n re, ndai gaw, gwi n re, gwi n re hpe tsun ai. Ning re ni grai nga ai. Dai sha i ngu jang gaw, ndai gaw, wa la, wa yi n re, wa la. Ndai hku ka jang gaw, wa la, wa la. Dai hte maren, wa la ngu gaw, kawa la ni hpe tsun ai, wa la ni, ya gaw dai hku ka ai. Wa li, chyinghkai wa li, hpa majaw tsun ai, nli du madu chyinghkai wa li, ka jang gaw, ning hkai, ning hku ka jang gaw, hpa baw, wa li, wa li, lahkawng mai byin ai, mahku n bung ai, wa li shalun ai, wa li byin ai, dai hku na anhte chye na ai, dai na she, uyi, ndai gaw uyi ngu ndai gaw hpa baw, dumsu uyi, nga uyi, uloi uyi, dai gaw, ning hku ka jang gaw bai hpa baw rai, uyi, ula n re, dai hku chye na i. Anhte na laika hta ning re grai nga ai, i, dai gaw she, bai, Yuda mung e hku hku ai, hku hku ngu ai kyep na ka ra, dai hpe wa, Yuda mung e hku hku ai ngu yang gaw shut sai. Hku hku ai ngu gaw, rai yang gaw, lapu hku hku ai, lapu hku hku ai, ndai hte rai na, lapu hku hku. Dai ni hpe ma anhte chye ra ai, anhte na laika ka htung ka lai dai shing ga, grau htuk manu na re, grau kaja na re, ya, ga, ga hte ka hkum, ka hkum gaw spelling, spelling, ga gaw, ndai gaw, mahku, ga mahku pronunciation, dai hku anhte ginhka yu ga, i. Ning re hpe mung, grai nga anhte gaw, ga shadawn, ga mahku gaw, pakang, ndai gaw bu kang, ndai gaw kasup, kai gaw ginsup, ginsup ai, kasup ai ngu gaw ga, dai hku ga chye ga ra, rai she, dai sha i ngu yang gaw, ginlung, ginlung, kawa la, ginlung hpawng, kawa la ginlung, akyu hpyi hpawng, ginlung, rai tim, tsun yang gaw, galung ngu tsun ga ai. Ning re hpe ma grai hkaja ra ai, dai mung grai nga ai i. Bai, nshawn pa, nshawn pa gaw tsun ai, n-gup kaw na tsun ai ga, laika gaw lungshawn pa, lungshawn pa, dai hte maren mau, ndai gaw n-gup, yang hkrak gaw mung mau, mung mau ginwang, ndai hku ga ra ai. Ga zawn, nrawng kawng, tsun yang gaw nrawng kawng, ga jang gaw numrawng kawng, hte re. Mi na ga dai, map hkan yu yu ga, sumla hkan yu yu ga, ndai hku ga da ai hpe, ndai hku mahku shapraw ai, nsen shapraw ai, rai yang gaw, gara hte ga na, ga shawn e bai jat ga nga jang gaw, mahkup, mahkup, mahkup sai wan. Dai hpe ga jang gaw, mwi hkup. Ning re ni grai nga ai, mwi hkup. Sumwi, mwi hkup. Ndai gaw, ga na mahku, pronunciation, ndai gaw, written form, spelling, re ngu hpe, tsun shahpra mayu nngai. Dai, bai, ga hkum bung, mahku nbung, lachyum nbung ai, ga hkum bung ai, spelling bung ai, lachyum nbung ai, mahku ma nbung ai, ning re ma grai nga ai, ga shadawn, sa wa marit, sa wa marit, marit, dai gaw sa wa marit. Rai yang hte, dai gaw, kaning bai i ngu yang gaw, hka marit ai, yu. Ndai gaw spelling, ndai spelling, ga hkum, ga hkum bung ai, ga hkum bung ai, ndai gaw sa wa marit, hka marit ai, bai, shi hpe marit ai. Ning re hpe nang kaw marit ai, ndai masum, ga hkum bung ai, lachyum n bung ai, mahku n bung ai, sa wa marit, hka marit ai, shi hpe marit ai, dai hte anhte chye ra gaw, ning re gaw, anhte ga hta nan dai hku re ai majaw, sara kaba ni gaw, ning re hpe ka lu hkra, byin lu hkra, shalat da ai, Jinghpaw laika re ai hpe mu ai. Dai sha i ngu gaw, Ndai yang, Ndai gaw shi hpe n mu ai, ndai gaw tsaw ai. Ningdang ai, dai majaw ma, a, consonant ma tsaw ra, shi hpe n mu ai. Hpa majaw tsaw ra, ndai hpe lawm ai. Dai majaw tsaw ra. Yang gaw, shat mai n mu ai. Ndai hte hte ndai yan gaw bung tim, mahku n bung ai, dai gaw ningdang ai, wora gaw shingra tara hpe tsun ai, shat mai n mu ai. Ning re hpe anhte chye hti ra, chye ka ra, rai yang, ndai n kayap ai, nang kaw ma in gaw n kayap ai, dai hpe chye ra ai. Bai. Grau dan yang na matu langai bai jahpra yu ga, shi hte ndai gaw, hpa majaw shi hte n kam ai. Ndai gaw, shi hpe n kam ai. Ndai yan bung tim, hpa rai mahku n bung ai. Gade a majaw dai hku n bung ai ta, ngu jang gaw, ndai gaw hte lawm ai, ndai gaw hpe lawm ai. Shi hpe n kam ai, hpe a majaw tsaw ra. Ningdang ai ma re, shi hte n kam ai, bungli sa galaw, rau sa galaw su, shi hte n kam ai. Dai gaw, mabyin masa hpe tsun dan ai ga, shi hte sa yang n pyaw na re, n ngawn na re, rau bungli n kam galaw nga jang gaw, shi dai hte hte hpe ga, hpang gaw hkan ai shabyin ni gaw, n tsaw nem, mahku tsaw nem, shai ai hpe anhte chye ra ai, ngu na tsun mayu ai. Bai, waw waw ai. Shawng na waw gaw mying, dai gaw shabyin wap, waw waw ai. Dai hpa na chye ra. Kalang da kaya langai kaw nan hpa baw byin ai ngu yang gaw, mying ma lawm ai, shabyin ma lawm ai. Dai hku chye ra ai. Tsi tsi ai. Grai kadun ai, tsi tsi ai. Ndai tsi gaw mying, ndai gaw tsi gaw shabyin, tsi ai. Tsi tsi ai. Dai hte maren, da da ai, yu, da da ai. Dai gaw anhte a ga majaw, ndaram lu ka ai gaw, grai wa htap htuk ai i, dai wa ndaram du hkra galaw da ai gaw, grai mauhpa i, re, anhte na i, sara kaba ni hpe grai chyeju dum ging ai, grai i, ngu na tsun yu ai. Bai, ndai anhte a ka htung ka lai gaw, jaw na hpe, kadai mung nu wa chyi ban yawng kai ra na re, dai hpe matut na shaleng ga nga jang, ashawng ahpang galai lachyum shai ai ga ni hpe matut na tsun na nngai, ashawng ahpang galai lachyum shai ai, yaw. Ndai gaw hpa i, ngu jang gaw, n mai sha ai, n sha mai ai. N sha mai ai, n mai sha ai, sha mai ai, ndai lachyum hte masum hpe jawm yu yu ga i. N mai sha ai ngu gaw, pat hkum ai ga, dai sha yang, lama ma byin na, ngu na, n mai sha yaw, pat hkum ai ga. N sha mai ai, ngu gaw, nang machyi taw, ya yang hkum sha, machyi mai jang, sha ga, ngu lachyum. N sha mai shi law, N sha mai shi, n sha mai, n sha mai, nga tsun ai. Rai gaw, sha n mai ai ngu gaw, namsi gaw yat taw kun, ning rai, myin rai n myin ai kun, dai hpe sha n mai ai, ngu na namsi gaw, dai namsi gaw sha n mai ai, yat taw nga sai ngu, dai hpe anhte chye ra ai. Ning nga, nang tsun na, ngai tsun na ga gaw, ndai hte tsun na i, ndai hte tsun na i, ndai hte ka na i, dai kai ahkyak ai. Dai nga anhte ga wa, i, anhte ga, anhte a htung hpe dai hku gaw da ai majaw, dai hku lachyat lata san chye ra ai. Matut na, dai wa she, bai, sa du ai, du sa ai, sa du ai, du sa ai lachyum n bung ai. Sa du ai gaw, chyinghka lam gaw, manam tau gaw, ya na zawn sa du ai majaw, grai kabu law, manam tau gaw tsun ai. Du sa ai ngu gaw, zuphpawng gawk kaw, nawku jawng rai yang, nawku jawng kata kaw, yawng zupsi rai na dung taw nga ai hpe, tingnyang kaw na gaw, du sa ai nu wa yawng hte e, ngu na tsun ai. Dai hte anhte chye ra ai. Sa du ai, du sa ai, ashawng ahpang galai lachyum shai ai, ngu hpe anhte chye na ra ai. Bai. Kawa kasha, kawa kasha, kasha kawa. Nsha kawa, kawa kasha ngu gaw marai lahkawng hpe tsun ai, kawa hte kasha. Kasha kawa, ndai gaw kasha kawa ngu gaw, shi a kasha kawa re ngu gaw, madu wa, shi a num du wa re ngu tsun ai ga. Nsha kawa nga jang gaw, pawt de tsun ai ga. Kaning nga, gu yan moi gaw kasha, ma ni a gaw kawa, ngu na tsun na malai, nsha kawa ba n re i, ngu na tsun ai. Ning re hpe anhte gaw, tsun jang, ka jang, ning e chye jang gaw, laika ka ngau galu galang ka na malai, lachyum pru hte kadun tawk, kadun tawk hte ka jang, grai hkyam sa ai, aten ma mi n ma ai, laika si ma n ma ai, manu grau, ka ngau ni ma grau manu madang tsaw ai hpe tsun ai. Dai gaw, ya, ndai ni hpe, laika hti chye hkra, laika chye hti hkra, ndai jawm myit yu ga, laika hti chye hkra, laika hti chye hkra ngu gaw, laika hti chye ya tsang masum lung ai gaw, chyawm ma gaw, laika n hti n chye, laika hti chye hkra sharin ai. Ndai gaw, laika chye hti hkra ngu gaw, jawng hpaji hte mung seng ai, kaga shinggan hpaji hte mung seng ai, laika law law chye hti hkra galaw ai, dinghku shai ai hpe, anhte chye na jang, anhte a laika gaw grau madang tsaw masan sa na re ngu na, i, tang madun nngai law. Rai nna she, anhte laili laika kaw myit lawm ai, myit lawm ai kanu kawa kadai rai timung, shaman na daw ngu gaw, pang masum, pang mali ka da nngai, ndai shaman na daw gaw, yawng gaw, kadai rai timung, shang lawm ai ni ma rai rai, kaga shinggan hpunau ni mi rai rai, anhte chyeju hte shang lawm htai ya mai ai, anhte Kachinland College sha ya na anhte ntau shana ai, shingdat hte maren bai matut ndai matut wa marit ngu na, htai ya marit, shagun jaw marit ngu mung, hpyi dachin let ndai shara kaw hpungdim dat nngai law, yawng hkam jang ngwi pyaw nga myit ga.